Ami Changmagun dhorom do hub bodoli, dhormo amar dega jeye hub bodola bodoli guri. Te aro hi hom, sedok religious noi de ai, jedok ona usit. Ei video-t ami hitte sini ekka sebonge ai, thum doge seyo. Tole edokke video gun gome dale sabore, nole ekka misunderstanding o jai, dijono song motte di homme ai. Te ami do hobor pei ami Buddhism an follow guri, je Theravada Buddhism so, sen ole one of the oldest Buddhism homme ai. Te ami Changmagun do Theravada Buddhism follow guri. Te amar hintu sibe follow gotte ami hobor pei Pali language use oi. Pali language mane one of the oldest language homme ai Indian history. Te problem an sokke start oi. Mane ami jokke nahi mondirot jei, jekono bhabana guri, jekono mane pratna guri, ami hundi guri pei de Pali language odi. Mane Pali language odi gurile ami montro bo hobor pang. To most of the cases hi oi, 90% manuchune meaning an hobor no pan. Se meaning ani hi? Je ami montro gun hor, se meaning ani hi? Bana bile mui no hongotte se, moro oi, mui aja gorong tomaro oi. Be hintu onno manje hobor pan, hintu very rare case ai de, je nahi hobor pai ai. Ekko every word, ber mane sigun over rare homme ai, hobor pan no je. Hintu majority mui hongotte majority hoda hobor no pan ai. Ta senotte hi oi ami connect guri no pari. Religion anodi ai. Ta onno bhasha di, onno jattune, iye gune ho, tara Hindi di hon, ek noi tara iye di ai, ek noi tui ho Mizo gune, tara Hugi di hon, Hugi di. English o use goron ni, prayer-o hintu tara mostly tara own bhasha, mane Mizo gan use goron, Mizoramot ai. To ama sot ekka lack agede homme ai. Ta second ole mane hi hom, ami religion san ekka confuse guri hiya, Buddhism mane non violence, mane Bhogoban Buddho hoide mane ei prani hotta no gorana, prani hotta no marana, pranire no marana, hotta no dena. Te aro se dor sini mondirot do hon. Hintu at the same time ami animalism practice guri. Animalism practice guri mane dali baja. Te aro je ami Buddho dotto guri, ni, Buddho iye lage, Buddho iye lage. Sini part of animalism sonne ade. Sini hintu jais, mane mui honge sen thik age gorana. Itte ole ami tribals people. Te sigunottun dhuri, puro damolottun dhuri ami tribals elong. Sette ami sen ekka incline oide ai, nature oi related. Te obviously sen jidu osa common. Hintu mui je hongotte ai, mane ami animalism aro Buddhism san combine gocche de ai. Pure Buddhist noi de ai. Seno ekkan mane hi hom, reasons mui babonge ai de, mane fully practice guri no pare de ai. Te ta dole mane hi hom institutions, mane mondir ho, te aro sidugo bhantegun ho. Mane hi hom, mane je ama Buddhism sot bhante ode easy de, onno iye dara ne semme ai. Jegen tui ho judi pastor or satto de, ekko course agede ai, pastor gotte, puri leyongoi. Mo sacche une mane sidu bile pastor potte bile akke bile bachelor's degree lage de, bachelor's degree mane UG, jon nahi most of the people even graduate jon ami Changmat de, 12 pass jon are ami, tarar pastor olode hi gora porede, iye, jiguno BSc pass gora porede, UG course age, BSc, BCom aro BA, te tui sibe guri paribe de, siyo 3 bojor na 4 bojor de, te sibe guri aro gora pore goi, mane gomotte ai, sigun mane 7-8 bojor aro sindi lagede ai de, ekka gome dale ekko proper pastor ode ai de, oi ai ai de. Te ama eti ekka easy path de, mane montro un jana pore, te 18 bojoro guri o pore, senokke deya hoi ekkani, mane den tine nai. Te seno mui mone gorong people une misuse gottonne ai, mane misuse gotton hi, as a temporary teyo dega jai, mane hoi ekko bhante dega jai, iye business gotton oi, bhante pele halai, hoi ekkune mogulodon oi, mane hoi ekkune enukke enukke sunu jai, mane senotte hi oi, ama somajjot bojong negative jaide ai, mane belief no jaide ai, bile ei bhante o gom na no obo, te thik gore na no gore, se guri ekkan nitto consciously na unconsciously monanot jaide ai. Obviously mui hongor gom gom bhante agon, mane sere purane dhormitto bhante agon, jigun nahi tara sijjogunore gome dale mane gom daksana dibar san agon do, ikkunu dega jai evolve odon, hintu mui hongotte majority jebe ai de at the large scale. Te senotte hi or, mane ami Mizoramot especially dega jer, onno idu oi mone gorong, hom participation or ei tinen reason otte ai de, manuchune bej mondirot no jan, bej mondirot jeinei jo participate no goron, bej dhormitto no odon, mane siyen impact gorette ai overall ai de. Less participation oide ai. Te jeredi ami jodi compare guri onno iye loi, ami Mizoramot do agi, Mizoramot iye jodi hugi unno iye compare guri, tara sapta baine jan. Amar senguri no sole, amar less participants oi, tara ektal participants oi. Te sengurinei amar aro ekkan impact oi, sen ole mane conversation in other religion, mane onno iyedi convert odon, Christian odi ama Changma bhei bon hoi. Mui mone gorongge Buddhism anoi, world-ot aide number one religion to mui no hom, sen mistake hom. Tole jar religion te gom pan. Hintu one of the best religion sonde, bucchot. Ami mane amar nijo Bhogoban Buddho hoide, Tumi judi more gom no po, tumi ama religion-an, tumi mo religion-an bodoli, tumi more follow no gori. Tumi ene aro questions guri soi de. Mane dimakkan huli de questions. Jot nahi question de ase, se mane scientifically oi de ai, buccho? Mane te sedok purona olama jinijot ikkunu philosophy-ni use gocche de ai de. Mui bile hongor onno ini bojong. Tara ini bile mane blind tara follow gore, sen no hongor. Mui hongotte ama ene ekkan questions guri atte ai de. Questions ability ai de. Ta singurinei conversions, mane jiguno dhormot bile te amare betray gore de, sen noyo noi. Mane bile amare ama somajje bile betray gotton tara, pele jadon de amare. Mui hongotte sen mane show gore de ama dhormogan tarare ekkan meaning di no patton, ekkan fulfillment di no patton, ekkan connection di no patton. Sen to tara connect, sen to tara mane pele jadon de oni ama dhormogan. Je dhormoganot tara jormo oyon, sen hitte, sen to pele jadon de. Hittole se jormoane tarare mane fulfill guri no parette, je jinissan tara lager, je jinissan nahi connect guri atte, spiritual obade lager. Obviously, se to jaiye te ageni. Hintu mane sini ole root case ani adi. Te mui aro connect guri dibar sim, je hoyekko dhormo bodolon, mane hinguri bodolon tara, bodolonne jegan bile, amare bile facility didon, amare bile iyen didon, amare bile ubon didon, mane singurinei tara mane dhormo bodolonni ai, mane lube, ek bador lube durmi ai. Aro ekkan ole mane hi, tara mone goronne, ami judi ei dhormoganot judi ami convert oi oi, ami bile tarattun ba ugure udibong, ami ugure udibong ama dhormogan loi. Singuri hoyekko babonni ai. Mane tara mone goronne, ei hintu Changmani, hintu judi onno iyot borile tara Changmattun ei Changma ugure aro Changma onno sen guri hoyekko mone goronne ai. Te aro hoyekko facility lube ijebe tara mone goron, more didon jokon goda ama je mor nadin pudin loge tara habebak. Sen guri hoyekko mane se monanoyo dhorom bodolonne ai, lube bodolonne ai de. Hintu sini hintu jat thik no hom ai. Hittole ama Indian constitution-ot do thik age secularism, mane tui to dhormo amon ole bodole paribi, thik age bodole paribi, hintu se intent ole judi tui bodolot, mane mui honge sini thik noi ai de, jare hoi harap jinis ai, singuri judi goron, te bak bai judi amono mone gurele do sen huccho noi, hintu singuri judi hoyekko judi goron, mane sen thik noi de ai, jare hoi harap pe ai sen. Te hode do hujut, hintu gotte hotto. Senotte amar je tinen problem tackle gurinei, ei sini solve gorana ai de. Number one ole mane cultural saro iyeni mane separate guri thona ai. Je bile jamai practice guri, aro Buddhism san, seni ekka separate jedok pari ami guribonge, evolve obonge aste aste guri. Jiguno dhormo evolve oi jede, bodola jai de ai, bodola change oi de ai, sot change oi jede ai, improve gorana ai. Participants-ot ami bare paribong, mondirot to, iye, jekono jinisot to, mane ama sattorore dibade paribong. Ama sigun jatte guri ole se responsibility de bap ma uno. Tara judi dibadan tara bojoman jebak, sigunottun duri judi dibadan tara jebak. Tara din tara dhormito no ole, ekkuno dhormito nei, tara honok guri dibade agoni. Senne ai sette tara aro mondirot dibada puribo. Tara je posaba hon, iye gunore hon. Te third number ole mane ami mone gorong ekka je ami monk hudotte ami judi mane bhante obatte ho, ekka judi amar ekka strict regulation ana puribo mui babonge ai de. Strict regulation hi? Mane ei mo andase mane ekkan strict, ekkan certain level of education, I mean, attend gorana at least usit. Mane hittole sen mane ekka gom gorai de ai, ekka gomme homme ai. Important no noi, ekka gomme ai. Te aro onno bado bado regulation ani paribak. Sigun mane jigun nahi religious spiritual leader hon, tara mottun better hobor pebak hi gorana usit. Se je nahi lack, loophole agon, tara dekkon ebol. Sini tara mane gurile ekka aro ektal dol obo mui babonge ai. Mane sini ole mui hoyekkani discuss guri ar ecche selunge ai toma songmotedi. Aja gorong video bo gom pela, ekka informative olo, mane mui ekka root cause ani ekka sebar selunge ai. Ennoi toma idu ju ju patturu turu video pajar gurim ai.